Хцаг архай, хцаг. Намафандус олама, нацаун. Салима миньовончу куклафайтан. Ой балханай, вадма. Ваяс олама. Един кукла оценай. Манами куклата юрдоцанай, зонетес валентана. Машуами бера куклата оцанай, ма агаз куклатихсан, файинзана, рассухтар куклайна. Зондконт режиссер, театралон-педагог-реформатор Константин Станиславский кудзурта. О темой педагогон из Курдиада ай адаймаги арахчина тялли хоста. Заган ақыл, фантазия, цастадар чинада, андар фалгон сарайсон амахиотай дартар кубайо канай йома, амауной караваю ечидашни джинада. Нарадон равдист едактииртки қайтар. Республика цагаты рестон-алания хурадис колхткосак. Ерафи районе культуре Хазаряда театре актриса ма режиссер. Аркаути будайте Джульетта. Профессионал он артист на иссей царде. Фалинуттар асайрак ахурганаги куште аискурдиада. Устуранхус аттай алкаттар. Қабарарахпа армас тахицанна фалама афарсма ча ахургангута куста онандар. Ахургануктар артисты, маттачи. Дедер куттабала даронца, куттабала арзонца, зазардамада кутрай сонца суваланта хеота, як охефтойой. Ахурадик абажи ай мабун загунай хабар хаматкун. Куд амбал утабайн амбалней. Сохранение Народного театра в Иравском районе очень большую лепту внесла вот именно Аркаева Джульетта. Когда я был еще школьником, она работала педагогом в школе. Мини-спектакли, которые она воплощала на сцене, будучи еще педагогом в школе, они тогда тоже вызывали очень большой интерес и как у школьников, так и у жителей района. Джульетте хатса аттай кусун кабаранцун. Уйтханама зутта акус. Еунагохан выступление дарнаттой республики, Машагавама район Аттайда авдест мы пропустили. Уйба фицак бунат, дукак бунат курайшана. Вот Джульетта на настроении уже хабрала кушит. Джульетта фицаджидер рухштаваг, ама ахорганагу. Фала дува бажрин ратта арс. Хусавай дуба бажреш хайджин кутта, ама вусы бажртай ю кунавалва, вот Джульеттаян саранней. Адаймак ацартва загитилла куфевснаю, одай а ведактирт кафахасуй идарт, кадзос ходита ама имисуйнактама, Аркаути будайте Джульетта имисуй ацарди иртарцаута. Ога мастину как-то фал мафидан берен суварта хортаттай. Майн фидазахта камио фондуо мизанка черета марцарит. Мама мадин суварге китиминчин занхараварта. Маоми хазарас коттонц. Wallah коми дунте. Ма азоми райгуртан марайгурангаой. Артанжи ма булкуцудай. مخورة من زرتان دراسة كتسيغو ديكوان والمين مخورة باياموتا كوستايم زفلدار ما زوغة أبزرسي تاتي بعدان دو مست أولي سربالي سلاوون كوتونس بعدان هو تكوني كنيسة زيبا زرباتك باخي زيبا بعدان دي نرزف كنيونسا بابا بدان فيا غايسة يچه وارزون جينا دا مباتسو دي مخوري مفيدي مخورة مدر كيزاغونا يغاوي مفيدي ومن مفيدي فندوري تساختا بالالاي كبل يدين خود كتا كرازر تايدا في ياو كران دايدا وات زنكا زونين ما زنكا مناتش تستراكني دا ما ومي تساختا ما خيستر خوري يومي متساردي
كنت بوزدن فيديو تانية كمي خبر دشني ساخدا فندري ما أنا ما هي نور والله كومي خبر كاف عقلقاتي غرقين تاي زيجيزا كما وترى كان إذا كتجينا راتغدا وتصغدن كافن كانوا نرا كافسن جارجا خونخ باشتي царгай Джульетта райдаенклашти ахур коттак амунтигаю сколай ой фаштеба мацути скола интернате курдиат консуваллон зардаргавдатте зарумма амзавгита касумма кафумма سبريما كلاشبا أرسودا خورغاناجيك قالات تايرا كنت فزغونس أرنما تسودا يزاد زارغا يماخت سبل آخر كانوا نفيا غايتا زارومبال همزافجيتا زورومبال عال سبل تفتاجي در أزما قبشتجينا لتساي ما كم تاوتا كم تازن خرختاي وخنزاريس ما يدو يما يكوتان ما هو داي منك إجايلا درون بايد التوم مزردا ما شو ما بابي ما خبر فندي دو خنيستي بابي نكرهتي دزرجا ما نوري رستاجي كوداي وتناعتي نور سوالنت كمبيوتر تسميس تليفون ما خم با وخنيني نيشاتي في تاغرستاجين روخسترناتي شرختي روخسكوتا ما يجيت دوغايمت ارتما يما ديو خاطره وقتا يوم صدخزاره ما هو مسا قران ومي وخن سوالوناتي ما بلالاي كاينه تصغدوي ما فندورينه تصغدوي ما زارغنا كانوي كيونوغا مني ومي باوارزون كوتونس ليتراتура гокотир мак باوارزون كوتا ود اتي на республики скохта хурганак خبر ويتشرستگي يورو كودت داود وجه ما من ليتر يرون افزاق ما من ليتراتура باوارزون كوتا آخر گنگوتا نیوارتون سپیس خرتی خاصانه باشه فجنی کمان وادی گوسمای رول وی فشتی منی زرتایر ماک یوم کشدان ولارتین فنزی ماکس کولای مادان شنو تزاختون ما كانوا تكوم جوليتايش خونزنن باتيف شرموزش ماما سخطا وشيتيز ماما من زرقا اتشيس كوتزاق باكساي ماي باكاستن ما من گوسمای رول راورتا ارتيست بل ساغستر نيكت كوتون فال مزردي باخسته يرونف زاغ ليتراتورا ما خيتسن زاغين ازو زنن يرونف زاغ ما ليتراتورا اخر كنك خاشت كوب مياغنا وخشت افشمرتا بايقوشوت ماما مصادق درجشو يوا خمتا توخ سرنيش جناك تابير رغاو رازمر بافشرشتا إخوارا قاونا بون درغي كالديشن دون سخر جخرشتي شغدي أرب فتاني نالجن خودياش ريوام بالديشم جناجر يويما بومب مينا كارت تانك جابوخ نمك الصدر يكشت كوت داوسرا راشتي جرت ميلت أخشت فقاتري ليز زنيزناق شورا ماي مختر في دارغون درت فيشت ما خونت بادنيونا كاي كوسي ربن ولما ما قوش داخشنس تعرف قرشن شتاي يرون نخاش آمني تشيش قوشتا مشايقة قد كان نسمياق نا نوغي تافي قشتون يرون نخاش چي دمبال فرشن صف ممكورة قوشي وشتايق اوختا او يرون دا دي او يرون دا نج صف كم دا صف نجونن كم أشكر شتوني ой фаршылнал бажат ахаутаяк ах Скола кастку фацей Джульетта от фицак бацудей цагат Эристони пацахадон университете химикон биологон факультетма фал уйбер цаварста мадалоновзак ама раифта филологон факультетма. Куджин аргышты студентон ашты. Рыгунай адайма куй нафенк арма нафен бары. Мах фонзажи юма фахор кутта. Джульетта курбасы диш. Вот барек дарта. Каукак чишк. Я зхын хаштар удиш андархушун.
إيرون إيرون ليتراتورة ويا توجوديش ويا سرنا واخدا ومنما أنا زرداي فادي يسارد مناقوديش أما يبينونت يعني يارج تشوشة جاي باس دي يجا خدت بالورتا إيرون فاكولتيت ما قيت والوديا تياترالون كورت كمبرت كوتا университете вот كجغني قومخ كورما در باس دي إيرون فيلولوجي كورما أما فتزاج رافشرشتا جوليتا ما جوليتا سينيل سال فالغونس شارشتا سال فالغونس قاجديش ويدن برتياتيل بجد قويد وخوي ويدن شوفي جارج شالفيت غيرول إيرون فاكولتيت سأخرجنشتا وديش جكايت شاميل كالوت جورجي زوربيكوفيتش تقاشت خاروم باغاتني قالا زرد فارن ودون لفرتوي أما زرد فارن أيه ودون شخايجن كوتوي نيبا تدر ما فتاق كومير أرتيست ناتي فال ما آخر جنك جكايت الشامير روح ساقود ما خن ليتراتورة ما تشوارزون جينا درابارتا ويكي وخن بريميرا ناتي ما ماخ كورس كوما نفتسودي باكش يعني شامل در نختصاتي وتيمي ما كربات يعني وتانا فرشك كوتا كيزر در ما يكتفتسودي در ما كيزر غنى غوية چرستاقي خبر بير ارتيستي تبخصوتي بالو خرمتي وروزما قالقات فيودر توميناتي لينا بيرا ورزيتا موارزون ارتيست ورزيتا غازو يزرقه ماز سلامتي قولا ماز يتش سبيكتاكل تما فينون زرقه وخن وتني كداتي وارستون خبر ديس ساقي كورسات تنسى خبر استر كونكورسات دي ودرستگي چتگنات دي يچه فاكولتيت باخاو مماشه авдадai магичдар атты юбунатма загидер ки хатса базунгадан и атты арк аути Джульетта ма илуат билла лагизарт коттунца гаккай тали ханжар плити шейжар коттунца хачбони хузанай годикан маркуса уме аттан ма атаба вама лагизарт кракоттайунца ма хумай ктараню астунца машин ومي باوجي تشرنا خرجم فالله زي ما تخيزه هيت ما تزكد نفخودو هنا انا زرقه هي وتيماي فجم متى أخرجت بنتون ديش أقوليش هير قوميان جونود قوميان سكود قطخ ديكانو ديشوي أما يمود قدر ترشكا سكوتا أما يورش تج قوميان нафтажал Джульетта говорят ты меня хорошо копируешь أفجمن ماما جوليتا نفشرم تايش فلايا أفجمتا قوميان كيشغنا يقاوي باخوتيش ما أصلي دارتر نلمن زينات يا خم قطخو يافترا خاشتا أشت شرتدر أمك أفز ميدك يفونس خط كنافين بلم نا ودنن سارداد نکنه اما نه وترتا جوليتا كفجنه وتانا باقل سکنه وتا رمشم نا آخر آشته Университете фаште Джулетта арвис тарцудай мацути сколама Ирон авзак ама литературе ахорганагай. Караджебал хостаттан йома райдаттан ахорган гути найдет царт капхантабал йома хезон райдаттан ман рарвистон цеёма мацтама баяфтан ши хабар бера сувалланта артасаде авдай ашчараттан цахеота фаш хабар хварс коллектив баяфтан Гецати Славик Ярослав Майрамович, директор, Цупанов Валерий Борисович, завуч, Джульетта Бамаваджи хастактаруманат, тема бацудей, ая хургангутама, ческола фацей, хече, сколама бак ахцев кута хурганагай. Колай косум курайдаттун. Хиота чдар фудак класма бахаутан расагай. Фал
Ота баканина ма фицаг урок мокупация хабар бацта канина махи. Ма азохан урок нагодикану ма ана магнитофоны бацта, но дирастаги магнитофон тааттай. Машин скотцактадар байгосун канина амзавгита ота ойна годиканун мамана амзавгаравартун найжусцадзуртун. Одирастаги жандарата урокта дату мана нур компьютера чена фил васунца. Ота нахотта каняна цамай аху школа завизрда мафацавай. Ой туха ешта аргодик каняна. Охан конкурс наттай ма школа завтама бацта канун. Ми школа завталкатар фицаг бунуптарайчиунца. Сукушткота уи раженгардей швалатта бира варшта. Уманема шваллоной анахиндарничиу. Ама шваллон нижардама ахурганак фандак кушара. Вот уи штархабару. Ама я фажмиттой, ама дартар удундар мзавгата дар ахуркото иша уроктам дар саттея садыште. Жюлете хатсамах хабаррага изонгаян. Айвети училище каскфаттан от раздер школа и косун райдаттан. Жюлетта ба евот райдатта косун и рон авзаджа ахурганак. Ма хеота елма коскара судан ма норраган так тваззагунса айвайда камаес и таваджи тахтар сакраджи бала дорунса ма тахтар бали манонса ута махтар хеота караджи бал. Сразу фатсавстан заргадар кану Джулетта кабархуарс героически зартадар факкану. Ота антасткун аттейс валантихатсакуст аркаути Джулеттан май ахура администрада арбахут тонса косумма раяну. Махфакустан елма районе ахураде хаяде. Да самайн саянджимай фулдар. Методиконг абините Джулетта дзуапла варта Гомбала донкустал утта мадалунов заг ахургангута методикун дашни джинада был. Алкабалдар не хадзари дар варгдар кутнаттай ин уйбама гаука хадзари. Суваланта минки аттанца хеоттария акуст не катфанилактар кутта. Ахи хеота дарта коллективяста уцумамна умай анцундер цартни каманис. Али гуттактар баканида барнунай. Ахурганагай десаг дарадай магнай. Майма хабар хуарсастай касонгауи. Отадар не кадзахту. Манатца манна бакоттаята фал азота бакоттайна. Ахурганага махода кунафиенхус канун. Один кудгуа мазагон. Бацатта канай. Йомай бал баба дяна бацатта каняна. Кудхаздаре ута басагас каняна. Майо темей лавартун цаурокта. Есохан захтар. Гуамадин охан амбалли мануа ма ахсава чафуни фат дидари мараджур тайгаюс мазалга. Отта ма ба фарсатсама фалда сыргар балауа. Аз ана Джулетта еунаг гуттактарна ба канза любоя фойндари мараджурцан. Бера равдиште такоттан конкурста, семинарта. Маши хабар кеня гуди коттони конкурс хоздар басняпа. Дводирастаги финсканики котта. Ече равдист Ече конкурсов дискурсу дайда. Кода има скумадар равдис. Скола ахургангут хеутазырдай бацта коттонца. Майта че десагита. Я десагита дистонца коста и баснята. Ходударса кудар коттонца, кудрас соқца вартонца. А театралун айвады магаска али гуттакмадар, али сарастмадар бацавида ута ма чини ергута, че ахургангута. Че суваланта има цуданца хабарчина ганга. Варстунца Джулетти мероприятията. Задалишки на набал. Хабарди саги устур равдисти скута нуман каура гудай. Ни кача ахурганаги Джулетта сабырбадун на бавақтайды. Методикона скута. Нуртака мана нурирастаги хабар женишшеранай. Мана дасарғы карлауа мадин кафеин хускан азылға. Джулетта нефсарма хабар устурай. Ариганта мазарда загой фулдар есен та фалтарт гуна хурган гутай фалтарт джинада кутбакан он чибакан он сасар махассан та. Ай вади рагундарама қаурагиндар хустайю ай театр.
Адаймаги зарда балханынса, ахейцаштитай кефаюну ечцаута. Дашни актёрти гаст башен раргомкануй са ацакджинада. Хуматагина байзады ваханзахт. Цалимма театр каскутауа, уадма царуй театр зарга. Нуртака устур горатти царгутан фадат ес али бондар фатсаун кена театрма, кена кинома, кена ба ешти концертма. Гаука-гаданан ба ечагдавай андархужуа вартаес. Уомагас кана республики район тяевати хаяттар хаюнса, цамай гаутиуа адамун театрта, сахе спектакльта, сахе актёрта. Ерафи районе уахан адамун театр фажинтей раги, ама абонидар казуатонай косы. Elisa, وديسا جنزغاي ما من دبشت رايسك أخي وانت زغا قاسي دروا منسا أخي زغا وترفندات دي Elisa, هاي نيتي زوري هاي قاتش زوراي زغس كمار عرتك راندي وناتي تساردي Исаиртон, патефон. Чекани, кукани, рацухай. نما أنا خانتي تحت أما سخيمة دا يسون سمادام أنا بتشتوني كتسوون أرجيلاي ما خير زفكن قرار بيتن ما قيلة تبابا كسون Школай Адамон театр был бері анстатсауы. Еуды сама дүйін саян жемейдір фулдар аваджи. Сакари уже еші бері адан агастар набалай, еухантта шығаста. Фалтар ацудай. Уалдаях цаван фауи театр дзаутан. Сценама Ерафи районе культуре хадзари Адамон театре актриса ама режиссер Аркауте Будайте Джульетта Курахи Зуйвот. وخنزاغديس آدن يخسن تياتري يوخات كافا سيغوي ومن استبخ كنن نباليس آچزاخت خاوي نرافدش تقاي تارمدر Аркавчи Джульетта хуцаю саражо, ами коска кутта у темеер баяфту. Уйберца был варзон джинада имеес Джульеттама. Уйберца был варзон джинада сценама, театрма. Ма ата мат албатсана ишти хеота репетицияма кватсаван. Вот Джульетта на балфау. Фал салфетка кенаба инна роли. Майна балраф сморзана нутукадар мамат алкаттай от нурбачаттай зырга. Манами спада. وفندكترا سنت مرزا بخوت خارجاد. Худой ногой, мама. أبس فارزلك منات спадай. نا ديخداو بيرو بالوجنا. Бадай, ами кизгайс майни раттына я бада. Худой ногой мана десажру. Мамо. منات спадай. يا خود شاودير بايا جوا خوارزو سمانا أخداو كادت. سلام بيروت. بما تيمالون هيلو دوان كوشستاتن ما تقدر ماما نيجي. Худой ногой. Бадай хуарзлык маната. يونا شاودين رايار فكرة. بيرو فتشر. Да кизга агдаула барта майтаман на бавахта агдауратtum. كيوم بيرا ريزنا هاي كادت فلنا موجود كوتا لو يسمع دبنات الأول ده بيري بوفصا صبروا ده بس Да директор да бавахдан сади чавара дей марта да хусай дхан. أزاينا واتو نستون أز استماع دغو دغ تراتونا ها Allah. Anchi dara nagdausi. Ana ойба давай чибая гурахин раде магичи кизгай. Да воспита баткон кае. والله جمع سكاجة تكسر وخطر وكذا اللي بسبتان الله حاكي ويا خطاري الداو ده ما انا معك كده تدغداو ها دخدك هذا وينك كده دخدك عايزين تبو وينك زغدن كثيرا يربط يا ده يسمى قرشت وسبين وانت دو ما تشيكش صبروا ده ما انتو خيما قاوغا كنت خارشو بوي مكتاز نور تكي خيزغا كانون هي ما تدري ونقصت نوكي تخي كونير بام فرستايس هوت بليتر سوداي ده فرستاب سيفي ماما يخيستر صبروا ده بنا نتاخو كده Аркауте Будайте Джульетта хабарбозай театр дзаутай ухан устураргын кеканунса аккордеадан. Джульетта хабар арахскенай бит ати Роберт Неварта ханти сахт маши азгастон мурке роль
Джульетта Даршагаста, ма хваржнин равады рассаги. Когда я с ней встречаюсь в работе, и как только завожу речь о театральном искусстве, о постановках, когда мы начинаем что-то обсуждать, какие-то постановки, у нее начинают сразу гореть глаза. Созданные образы были очень хорошо оценены Союзом театральных деятелей нашей республики. В 2019 году, когда мы поставили спектакль «Бирахта», Союз театральных деятелей оценил ее работу, созданный ей образ, как лучшую женскую роль. Практически везде отмечают ее как лучшую исполнительницу женской роли. Ей можно позавидовать, потому что она настолько, вот даже когда репетиционный процесс проходит, по ней видно, что вот то, что она делает, вот это от души, это очень важно. Это, конечно, огромный труд. Это то, что, наверное, ей было дано Всевышним, плюс еще вот ее любовь к театру и ее работоспособность. Театральный нафаттан фал махити валуди театр мацуттаныма бирачидарта балдыртын ой фаштеба битат Робертна мацудай. А нурба хетагба алле кфеверу пьеса вот цагидар теории хабарамуни. Вот этот материал, над которым мы сегодня работаем, это пьеса Софии Жарок. Джульетта в новой постановке будет играть Шалфетку. Очень интересно у нее получается. Я думаю, что этот образ в нашей республике и как в профессиональных театрах, так и в народных театрах очень много раз ставили. Но я думаю, что Джульетта свою лепту, скажем так, в создании вот этого образа тоже внесет. Режиссеры Кустон, бери спектакль тани вартан. Фонд сахати ма бакошина районовый фестиваль. Чидар профессии, хеоны ма макана цудай. Мама ма хургангу тадараттай. Маходак дарали спектакль дарар хайтон. Заган навоскор фаллигдайни вартан. Дигори гаутай хеона гаударна балбайза дай саунга мадала кабардай гаудар хедиме дигорон гау. بيرا جلدان بديس كده سكوتان ما خبر زردي سوديال كيدر فندات تيسا شدر كابيك تدر باكوشان زغن ما ونبلدرني كي ساغس كوتا من كراوارتا يون سودر خوارز كنوتر خبر خوارز زردي بديستونس Джульетта Манурта Кокосуй и Рафи районе Суваланти театридер. Сабита арах архаюнса али хузон театралон фестиваль тама конкурсте. Фулдар хатсети райсунса фитзак бунатта. Оманама сасарглауак хуарзонуй Суваланти меттуйне. Ухан спектакль тасаваруйса хатса ма самодесай ваярхаюнса саеугурдар. Она набрала коллектив, с которым она уже работает в течение 4-5 лет. И хочу сказать, что результаты очень хорошие. Уже первая же ее постановка, на нее было обращено внимание, и с коллективом ее пригласили на региональную часть, уже на республику. И там она уже заняла первое место. Точно так же и все в режиме онлайн мы выставляем ее работы на всевозможные фестивали. Она получает всегда самые высокие оценки, самые высокие места. ما أرخاي قلت يا كيدر فغاوي رول باشنا روحو دي كانون بيرسوناج تما في التساقما ما يو دوين سيدر باتسوي فالماشي فاستاقما با بايزايوس اتساقيدر وجيت قابا وارجو تياتر يرمانا سويا نورما مكايتا أقر دي ساق زبخ سوال انت فال قبر عارفي أقدن سنيير قلتاي زور قدرونا ما فكانون تساونسا وتا سمري بتيسا كنوا وترشن جنفاوي جوري سمتي فكاسيوني لدارون
ماس والنتن يوتا بايخ ما ومجسك بجراي سنت بونت театре гуттакти ауи музыкалон ахдавай бера чидарта майма факкасун растагай кумамар баацауи кудадей мак Джульетта на некат чагуттаги загзаме сайфат полдерема дахи бахатай Джульетта мана мамахами факкасайкина ба маманхайгауи байканзаме чифенжи куахиуттар خبر زرد خلارات دیماگی خبر فلمان وارزونا دیماگ آلکمان درمای از در بیر وارزون. جولیتی آکاک زبانده تمام مناییس خبر زاوبون در مبالاتی نر ارچنده سیماگانس ما بیچیو کدی نباله و دی فال من هیوهن قاورخ ساورا وارتا ما آدم دفارس ما کبالا وونسا جولیتی خوزن آدم تا و سخیم رایسونسا آدی ماگی وزا ما هیبا سیبر سبال آغازی جولیتی خدسا ما نظر دی بیره چدر تیز نیکی فولدر رول چدر ما کتر آغازا بیرنشتی ما فیاخور کانت سوالانتا ما نفشتی کت بایزایونسا آتبا و یاخور گونداتنسا زرگا هیوخان فشیوت نفشتی اربعات سوات من هاردم آدی ماگی تساردی خرد ما كودي سوي وردوك درشي خرد درشي أفاجي وخنادي ماغنيس ما يزردي جن كمان نيه وخنادي ماغنيه ما عاتش خوارزو أزرقه ومن غنندر نيه خوارزي نادا ما يكسوي ما دزردي چفاندي ماست كوا وترده غواما كربات سواي كستما وتمالا درونزا كينا با ده خزار ما باسوت ما ده ما چدر ماشتي ما ده بينون تتصغديس بيريتا شيرفوغي در باخورنز ايه خبر دي الساقي شلغويماك امون تكون وتفوي بينونتا اما اسيراك كست زردما زوغا كراوايونسا ارك اوتي بودايتي جوليتا اخي امون تكون خونوي ومنما أنا يوبون فتسوخي كانوي أوارزون كست ومن باين أنخس كوتون سأل كتر أبينونتا وستر عارفة ياغي جوليتا أبوني أفل منفشينا تيميراتي بودايتي باريني أك أوخن قبر فروا كندا سوالان تخسكي ماتا أكستر تيدر بوز أي جوليتا أبوني روخسا قد ميفشينا تساردي يه ماما يا راخيس كوخ كت بادارتا هوتاني زالون غيزوي مامي سوالنتي إسخاستا قبر بوشدن سوالنت قبر راسناد بالا وردر سودنسا لدرونسا خيستر كستر ما سيراك دري بدولي بدلت وارزوننسا ما لوبا خنو مايو لوباشكا مامزل گیتا زورون در بیاره وارزوی تیاتری غازون در بیاره وارزوی آمیران با کافوی Янур икижги суваланте ба Милена мае ба школа е дар активона ям завгета фатзори. Илна ба мамин кие фонзанжи балцави. Нанама курбацон вот караджебал хабар фачина канан. Нанамин варзун каной аевада театрта ам завгета касон. Малити Георги. Федок. Рохсма фашева тунджета, рохсма цавета ангом, невс лакджинада уаржета, скантаму как мастерном, арма масук амаета, хорма сканета фандак, айт зардивага и ваета, догама ота фастак. Тарицевса царе бара, мехи сорат атунтей, царт мабалот гезамара, замхарай золот рунтей, рохсма фашева тунджета, рохсма цавета ангом, невс лакджинада варжета, скантаму как мастерном. Манан суваланти хатса косунай махуаса, ма эликсир, ктфазарунса. Масло мукауттар мин фаччедаруй. موود بالخوصة جنسة ما منكي ارتيستة. خبروا أرزون بسفل انتقاد كوسو. يه ما تصار دي. ما تما عادي ما كسيتو خايفة تسروي. خاطرني كنت ينربع ما تسوون غوي
нуртакка мама сувалантер бацуданца репетиция мама есть. Хуарзадай макфаззагунца я аданай и хасдаруй. Джульетта до ечи хас анхаст канис, а мамадин бира анште бантасат.